Iti panang rugi kakabsat iti baro nga quarter. Kada ito'y baro nga lesson tayo. Iti may panggap kakabsat iti ayat ken kinalinteg iti Diyos. Iti kayat mi man nga idanon kada kayo kakabsat. Iti nabara nga kablaaw. Happy New Year! Actually, daytoy nga aldaw, isuti umunang aldaw, iti daytoy baro atawen, 2025. Isu nga kayat tayo kakabsat, iti agyaman kini Apo Diyos. Ta naglabasen iti tawen, naglabasen iti maysa nga quarter, actually iti 2024. Upat nga quarterlies iti inadal tayo kakabsat. Ket rugyan tayo iti baro nga tawen. Ket adamanen iti paspasungadad tayo nga upat a quarters kakabsat. Ket patcheck nga ni Apo Diyos isu iti mang bendisyon kada tayo. Adaman iti kayat ko nga i-share kada kayo kakabsat. Iti panang rugi tayo kadaytoy nga panagiinadal tayo kadaytoy baro tawen. Kunana ni Ellen White, we have nothing to fear for the future except we shall forget how God had led us in the past. Nukit kitaan tayo kakabsat ti kinaimbag ni Apo Diyos. Nukit kitaan tayo iti kinaparabor ni Apo Diyos. Kitain tayo digiti panang bendisyon ni Apo Diyos kada tayo individually and as a church. Uri no hantay pay nga ammo kakabsat iti masangwanan nga isu iti ilasaten tayo maikat dayjay a panagbuteng tayo. Tati Diyos nga nagikari saan kay to nga baybayan. Isuna iti makiadda, makikadwa kada tayo. Isuna ti Emmanuel. Isuna iti adda kada tayo. Isu nga agyaman tayo kakabsat. Personally, I thank God. Tamabalinda kayo manen akadwa. Kada ito'y nga barong episode, iti panagiinadal tayo. Iti adalin tayo kakabsat, may panggap, iti ayat, ken kinalinteg, iti Diyos. Iti lesson number 1, iti title na, Ti Diyos agayat asiwawadwad. God loves freely. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos, amami nga dakat sidi langit. Agyaman kami ama, tainsagot mo kada kami iti baro nga tawen. Napnuan iti namnama, napnuan iti bendisyon, nga saan na kaminto o Diyos nga baybayan. No dikit di, daytanto nga panagayat mo kada kami, isu iti mangkibin kada kami. Ipalagip mo kada kami o Diyos, dahil kinaimbag mo kada kami iti naglabas. Tapno saan kami nga agbuteng, kada ito'y amasakbayan nga apan mi alasaten. Agyaman kami matama, agsipod tabarumanen iting kamadalen kada ito nga quarter. Adalin mi iti kinan magnagayat mo. Adalin mi iti kinahustisyam kinalintag mo. Dawaten mi nga iti Santong Espiritu mo Diyos, iti mangidalan, mangipaawat kada kami da ito nga leksyon. Bendisyonam dagiti kakabsat, akadwami nga agadal itatta. Itinagan na po mesos, dinawat medigitoy. Amen. No, do kumadadya ibaga tayo nga shout out. Agi-shout out tayo kakabsat kadagiti amamin nga kakadwa tayo.
Narigat kakabsat nga may saek nga ibaga dagiti nagnagan nyo. Ngem ni Apo Diyos iti pagyamanan mi tadda kayo kakabsat nga kadwami kadaytoy nga programa. It is a commitment on our part. Iti agserbi kini Apo Diyos, agserbi kada kayo. Iti basit laeng kakabsat apamayan, tapno iti panaginadal tayo iti napateg asauna. Nga agpaay iti panang taraken tayo kadagiti klas-klase tayo iti Sabbath School. Ket makatulong kami kakabsat. Lesson number 1. Ti Diyos agayat asiwawadwad. Adda digiti kayat tayto kakabsat nga saludsod nga masapul a masungbatan iti panagadal tayo kadayto nga kwarter. Ti Diyos kadi ayaten na laeng ngem saan nga umawat. Tati kung kunatay no daddo mga kabsat niya, you can give without loving, but you cannot love without giving. Iti dakkel a kababalin iti Diyos ket isuna iti nagited. Saan kadimit nga gapuna isuna iti nagited, kayat namet iti umawat. Mikadwa nga saludsod kabsat, is divine love purely self-sacrificial, or God delight in and be pleased by humans? Adda kadimit kakabsat na jay agragsak ni Apo Diyos. No datayo nga inayat na, ket masursuro tayo met, nga sungbatan da jay nga ayat na, babaen iti ayat. Another question is God's love emotional? Tano da duma da jay kang kanayon tayo nga ibagbaga, da jay emotional ka, anya mariri nam kabsat ko. Selosak. Niya po Diyos kadi kakabsat, emotional met da jay ayat na. So marunong nga question, does God really care about humans? Can God's love be rejected or forfeited? Does God enter into a back and forth love relationship with creators? Dito tikay tingay ko niya. Ayat, relationship, mabdadael na yung relationship, ayat, relationship, madadael yung relationship. Into numadal tagito'y kakabsat, makita tayo nga dayjay nga ayat ni Apo Diyos, sungbatan na iti sumaruno asaludsod. How do love and justice work together? Iti paset amayulo tayo kakabsat, masarakan iti Oseas 14, versikulo 4. Agasak tu iti panaglikod da, ayatek tu ida anawadwad, ta iti pungtot ko na ikaten ken kwa na. Tikari ni Apo Diyos kakabsat, iti ili iti Israel, baeten ken ni Oseas, kunana, agasak tu iti panaglikod da, I will heal their backsliding. Ayatek tu ida anawadwad, I will love them freely, for my anger has turned away from him. Dahito leksyon tayo kakabsat, may panggap iti Diyos ayat, nga iti Diyos agayat anawadwad, ket biningay ko kakabsat iti talo apaset.
Umano apaset, the love of God is overflowing and forgiving. Mikadwa apaset, the love of God is beyond measure. Mikatlo apaset, the love of God is not cohesive. Apan tayo nga rod, iti leksyon tayo kabsat. Tiyo muna, the love of God is overflowing and forgiving. Tapno maawatan iti ili iti Israel. Iti ayat ken panagayat ni Apo Diyos. Inusar na kakabsat ni Osias nga mga ramid iti maysa a kapadasan. Pinili ni Apo Diyos ni Osias. Ni Osias, isu na kadigiti minor prophets iti Old Testament kakabsat. Adda iti maysa nga bilin ni Apo Diyos ken ni Osias. Kunana ni Apo Diyos iti verse 1. Go, take yourself a wife of harlotry and children of harlotry. Anyan nga bilin kakabsat. Ingka kuna na mangala ka iti asawam manipod iti balangkantis ken kadigiti kinabalangkantis. Apay, tapno maawatan kakabsat ti Israel, nga dahi panakirelasyon ni Apo Diyos kanyada, ket umapapaw, ag subsobra, ket uray pay kakabsat dahi apanang pakawan na, awan iti rukod na. Ni Osias, naawatan na kakabsat dahil panggap ni Apo Diyos. So tinaramid na, napan kakabsat, ije ayan iti pamilya, balay ko na, dagiti balangkantis. Jak amuno ita lugar yo, ket adda kakabsat iti lugar, nga ijay ti ayan, digitay nightlife. Dahil ti kunatayo, nga ayan, digiti balangkantis. No kuma dahil nabayagan nga history iti Philippines. Bagam kuma, iti Angeles, iti Olongapo, iti Subic, Urdaneta, ito'y Herona, at dadya ko na nakabsat nga itanamkwang. Ijay ay ti ayan kakabsat, digijay pakasarakan iti agragragsak iti rabii. Ijay tinapan nagpasyaran ni Osias. Nakakita iti maysa nga babae nga isu na kakabsat ket agserserbi di jay. Itinagan na ket ni Gomer. Ket innala ni Osias. Malabit apan nang inararem kakabsat. No kasano nga kabayag nang inarem saan nga inbaga ni Osias ijay libro na. Yung mamumutan na alain di babain may kang tagasawat ako namhan niya. Nakita mo ni Gomer kakabsat, nga adda iti naragragsak, naranranyag ang masakbayan, nga ikari ni Osias, ngem dahi agdama a pagtrabahuan na. Nagkasarda, nagtipunda, in a short time, nagkaanak da. Ti umunang anak, iti naganakit ni Jezreel.
Idikitaan kakabsat. I would like to use the illustration of Elder James Zachary. Dahito itimay sa kadigijay nga sermon na nga kumalipatan, idi estudante kami kakabsat, when estudante ak idi Mountain View College. Iti pa ng istorya ni Elder Zachary, it is on a first-hand account. Kat idi nga aganak, uno naganak ni Gomer. Kinita ni Osias dahil anak na. Kat maragsakan kakabsat. Apay kit din nga saan nga maragsakan. Ta idikitaan na, karurupa na. Inikan na, itinagan nga Jezreel. Very recently, we had an experience dayjay maudi nga sagot ni Apo Diyos kada kami. Actually, kadaytoy a January 1, isu iti 1 month ni Eli Darwin. Anak ni Darwin Eli kini Alpha. Apumi ni Eli Darwin kakabsat. Rabi iti Sabado. Intry me ni Alpha iti hospital. God led us. Iti maysa nga hospital, iti Concepcion, tarla. Adayo dito'y from Herona kapsat. Yung ijay tinangipanan ni Apo Diyos kada kami. Ta ijay ti ayan, da ijay doktor ni Alpha, ijay met ti ayan ni Dr. Elpidio Ines Jr. Kabagyan da Mrs. Rafanan, kana. Isungay din nakadanon kami di jay, adadyayan ni Dr. Ines, inayabanda, da jay doktora da. And then, nagalisto. In just a few minutes time, adan itinangagmi kini Darwin ngagsangsangit. In another few minutes time, umay iti may nga nurse inyawat da kini Darwin, iti may nga ubing. Ket in panmi kakabsat, iti room nga isu tinagyanan ni Alpha, ni Darwin kandet ubing. In another few minutes time, inyagdan ni Alpha ijay kwarto. Idi nga kitain mi, dayjay nga maladaga. Agsisin na lutsod kami. Sino ti karurupa na? Ni Darwin ko na nakarurupak. Dayjay met kakabsat, iti kunana ni Osias. Idi kitain na dayjay anak na. Wow! Karurupak ko na. Sunginikan na kakabsat, iti Jezreel. Di makilbasit ni Jezreel, nagsikugmanin kakabsat ni Gomer. Idi mayanak da jemi kadwa. Inted ni Osias itinagan lo ruhamay. Iti kayat ng sawin, idi kitain na. Agduaduan. Apay ngay, kunana. No Pilipino kuma kakabsat ni Osias. Filipino ni Gomer. Idikitain ni Osias dahil may kaduang anak na. Agduaduan. Dahil buok na nga unat. Kulo mateng. Dahil kudil na nga brown, ngumisit mateng. Excuse me. Kunana saan kung sa nga anak daytoy. Numampay gapu takas jay, inayaywanan na latta kakapsat. Di makkel ni Jezreel, di makkel ni
Lo-ro-hama, nagsikog manen ni Gomer. Idi aganak, inikan ni Osyas itinagan lo-amni. Tikayat na nga sawen, you are not my people, and I am not your God. Iti pa nang describe kakabsat ni Elder Zachary, idikitaan na dahil anak na. Siguradon, saan kong anak deta kuna na, kita di asawang, kit amok iti bagik kuna na, haan ko nga anak deta, you are not my people. Ngem gapu kakabsat, tani Apo Diyos ket pinili na ni Osyas, nga isu iti mangibagi, mangitakder kenkwana. Ni Osyas inayat na latta ni Gomer. Imay deje pagbubungan kakabsat ni Osyas. Anya je pagbungan na. Like mother, like daughter. Saan nga naikat kani Gomer deje kababalin iti balangkantis. May sangal daw, agawid kakabsat ni Osyas. Mangegna digiti anak na, ija unag ti balay. Mangegna deje buridek ni lo-amni, nga agsangsangit. Idi simrek, kitain na digiti duwang anak na kitain da deje buridek. Agsangsangit, damagen na kini Jezreel. Ayan na ninanang yung. Idi saludsuden ni Osyas, iti sungbat laeng ni Jezreel, dagiti agarubos alwa manipod iti matana. Sana intudo, ijarwangan. Ni Gomer, taanak ti balangkantis. Ni Gomer, gapu ta balangkantis. Nagsubli iti kina balangkantis. Deje kung kunatay tatakakabsat, nga ni Osyas nagbalin nga single parent with 3 kids nga iwanan na. May sangal daw, kunanakin ni Jezreel, teso inauna, ay wanam digit addim, uwang papa, apanak ije palengke, apag biitak laeng kunana. Inala ng kakabsat, dahil bayon nga pangikabilan na, dahil gatangan na nga abastuda nga may sang-sang kapamilya. Ijay lugar da Osyas, ijay palengke, adda kakabsat iti paglalakwanda kadagiti tattao. There are people in the marketplace. Lalaki, babae, kasala lang nga deje ko na tayo nga trade places. Napan, idi malabsan na dayjay, nga lugar ijay palengke, his eyes was caught, iti maysa a tao. Nagsinabat kakabsat, dayjay apan nagkita da. The woman that is being sold, dayjay laklakod nga babae, nasabat na daytoy apan nagkita, daytoy agayat, na wadwad iti ayat na nga asawa a lalaki. Idi nga umasideg ni Osyas,
iti nakita ng kakabsat ket ni Gomer. Adda iti tag-price na. Saan nga nagsalsaludsodan? No daytoy kumatsyempo tayo kakabsat, dinaramid na kuman, adda daytoy cellphone na, nala na di computer, calculator, kinalculate na kuman. Anya iti kinalculate na kakabsat. Ijay balayda, kadagijay na urnong na nga apit, inkabil na iti garong. Amuna numano nga kaban. Amuna iti market price iti irik. Nagsubli kakabsat. Nangalay iti buyer. Ket kunana adda iti ilakok nga irikken ka. Nung kayat mo, umay mo alain iti balay. Napanday jay nga agtagilako iti irik. Tinimbang da, ginatang na. Idin nga nabayadan da kakabsat, ni Osias nagsublimanan iti marketplace. Ket apan na nga ginatang ni Gomer. He bought back Gomer. Anya itinaramid na. He sold everything to redeem his wife. Dayta iti mang paneknek ikadigiti Israel. Nga iti ayat iti Diyos ket agsubsobra. Siwawadwad ken amuna iti mangpakawan. Denggen tay manen kakabsat. Dayjay inbaga ni Apo Diyos. Baetan ken ni Osias. Kadigidjay nga anak ng Israel. Agasak to iti panaglikod da. Ayatek to ida anawadwad. Tati pungtot ko na ikaten ken kuana. Kasano ti kawadwad na? Kaday nga example kakabsat nga inaramid ni Osias. Inlako na iti amin nga da ken kuana. Kadatayumet kakabsat. Kasanumet iti panagayat ti Diyos kadatayo. Ti panagayat iti Diyos kadatayo kakabsat. Ket nawadwad. Iti panangpakawan ni Apo Diyos kadatayo awan iti rukod na. No ti agayat ket napudno. Siya, tatao ak, adalata dayjay panaglikod ko ken ni Apo Diyos. Adalata dayjay panagkapsot iti panagpamatik ken ni Apo Diyos. Nga maagyaman na dati Diyos no agayat. Agayat asiwawadwad. Ken amuna iti mangpakawan. Idi nga inayat na ka. Idi nga inayat na. Kunana ni Apo Jesus. It is the most famous Bible verse nga amu tayo amin. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Kunana ni Ellen White, idi nga inted ti Ama, iti bugbugtong anak na tapno sikaken iti siak ket may salakan. Heaven became bankrupt. Inted na iti amin nga mabalin na nga ited. Taapay, no agayat iti Diyos, ti ayat na nawadwad.
Mikadwa nga paset, kakabsat. The love of God is beyond measure. Ti ayat ti Diyos saan amarukod. No dadto may iti pagamakan tayo. Nga dayjay ayat na, arig na, panagayat iti maysa a tao. Anya, may saak nga ama, amok iti agbilang. No magtutulag kami kaday iti anak ko, katinted ni Apo Diyos nga anak ko kalalaki, agtutulag kami. Saan nga 1 million ti panagbilang, kakabsat? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Iti rukudmet, iti panagayat. Isu dayjay panagpasensya, dayjay panagpakawan. Malagip yu dayjay sitwasyon, kakabsat, nga ni Pedro, kunana kina Apo Diyos, Apo kunana, mamin anumi kadi apakawanen, dagiti kakabsat mi anakabasol kada kami. Mamin pito, ti kunana ni Apo Jesus saan, Pedro? Mamin pito pulo ket pito. Infinite. Awan kakabsat iti panangrukod mo iti ayat. Tawan met iti panangrukod mo iti ayat nga ammuna iti mangpakawan. Isungat ti dadalen tayo kakabsat, ito'y quarterly tayo, ayat ken kinalintag iti Diyos. Ti Diyos isu ti ayat. Ket dayjay ay ayaten na, sikaken iti siya, managbasol. Nagbasol tayo. Ket ammo ni Apo Diyos, nga dayjay kinamanagbasol tayo, umay tumanen kakabsat dayjay akapadasan, nga agsubli tayo, kadayjay nangiyaunan na kada tayo. Denggen nyo dayjay kunana kakabsat ni Pablo, iti Roma 5:8. But God demonstrated His own love toward us, that while we were still sinners, Christ died for us. Anya iti bagbagat ti Biblia, kabsat. Kayat ni Apo Diyos, nga damat adayjay, supapak dayjay ayat na. Ngem saan a kondisyon, kakabsat, no anya iti reaksyon mo, no anya iti reaksyon ko, kadayjay ayat ni Apo Diyos. Tanukas jay iti ayat, iti maysa nga tao, agbalin a kondisyonal, dayjay nga ayat. Kas pangarigan ko man niya, ikang kaa, when pastor, yet I am expecting something from you in return. Ngam adda digiti agayat, nga amuda kakabsat nga intuno mangited da, you are not in the capacity to give as much as what they have given. Ulitat. Adda digiti agayat, iti bagbagak kina Apo Diyos, nga idi nga inayat na tayo, inted na, iti anak na nga bugbugtong, kunana ni Pablo, numampay, managbasol tayo, inted na, dayjay nga ayat na, ket ni Kristo natay nga agpaay kada tayo. The greatest demonstration
nga ti ayat ni Apo Diyos ket awan iti rukod na. Dayjay apanangitid na iti anak na, ket dayjay nga ipapatay, the death of His Son, is the best example nga ti Diyos intunno agayat awan kakabsat. Iti panang rukod mo, dayjay nga ayat na. Saan tayo ito nga? Uren no itid ko kakabsat. Numapan tayo iti in surat ni Pablo, iji umuna a Corinto 13, dahil ko na tayo nga love chapter. Kuna na, uray tupay no itid kun iti bagik, akas daton amapuran. Ngem no awan to dayjay ayat kanya. Awan ti Serbina. Laglagi pun tayo kakabsat. Idi nga inayat na ka. Idi nga inayat na ni Apo Diyos. Dayjay apanagayat na saan kunto pulos amarukod. Mikatlo apaset kakabsat. Iti lesson tayo. The love of God is not coercive. Iti ayat iti Diyos ket saan nga mangpilit kadayjay nga ayatin na. Idi pinarswa ni Apo Diyos kakabsat iti tao, inted na kadaytoy nga tao, dayjay kuna tayo nga freedom of choice. Dayjay panangisungbat, wano jay panagsungbat iti tao, kadayjay ayat, ure pa jay panangisalakan ni Apo Diyos, is dictated, kadayjay at choice tayo. Dayjay panagpili tayo. Iti kapintasan nga example kakabsat, nga inted ti leksyon tayo, dayjay man pangarig, dayjay bado iti pagbudaan. The parable of the wedding garment nga inted ni Apo Jesus iti Mateo 22 verses 1 to 14. Inayaban ni Apo dayjay agpakasar. Dagiti amaminen nga tattao. Tadigjay nga imbitaran handang umay. May kayon ko nang kaya pa namin, go to the highways and byways. Ayaban nyo, digjay kayat da nga umay. Ket idi nga umay, digjay nga naayaban, dayjay ama, agta-takder ijerwangan. Kadagiti amin asumrek, adda iti ited dayjay ama, a folded wedding garment, puraw. Ti aramidin kakabsat digajay ang mapan makay Buda, usarenda dayjay nga bado nga pagkasar. Madama iti resepsyon. Agbasyar dayjay ama. Ada nakita na. Mo yun no, amin ka nakapuraw. Naglaka nga kitain no, ada nakalabaga. Naglaka nga kitain no, ada iti nakabado tinangisit. With no other color except white. The hall was filled with guests. Adu digiti agragragsak. They were enjoying the wedding feast. Idi kitaan ti ama, adda iti maysa, nga saan ang nakabado iti puraw. Idi nasikgan na, kunana, kadayjay nga lalaki. Gayem, apay nga saan mo nga inusar, dayta inted kuken ka, nga pagananay. The wedding garment
was still folded iji pagtugawan na. Kunana ni Apo Jesus iji versikulo 14, adu iti maayaban ngem basit dagiti napili. Kabsat ko, iti inadal tayo ni Apo Diyos intun no agayat asiwawadwad. Aglikod ka man, agsubli ka man, kajay dati ang nagapwam, nga isu iti nangiyaunan ni Apo Diyos, babaen ti ayat na. Binalbaliwan na ka, babaen ti parabor na. Intun no agsubli ka di jay, you cannot change the character of God because God is love. Ti aramiden latta daytoy nga Diyos. Babaen ka dayjay nga ayat na. Babaen ka dayjay nga parabor na. Kas keni Osyas, apan na kantumanen nga ayaten, no sika kas keni Gomer. Naadal tayo kakabsat, nga ni Apo Diyos intun no agayat, iti panagayat na saan tayo to kadia nga rukuden. He will love us, He will forgive us. Kitlaglagipin tayo, mate. Tati Diyos si agayat asiwawadwad. Ngem saan na ka nga pilitin, nga ayatem, tati kayat na, ayatem metlaeng isuna. Gapu, ay ayatem isung. Dito yung ayat ni Apo Diyos, kakabsat, will change any sinner. Nolan tayo tistoryana ni Osyas, Gomer was changed. Taapay, anyan kakabsat, anangeg ni Gomer. Kunana nga gamin ni Apo Diyos, ijay, paset amayulo tayo ito, agasak tu iti panaglikod da. Ayatek tu ida anawadwad. Tati pungtot ko na ikaten kenkwana. Although we sin, God will heal our backsliding. Apay, tati ayat ni Apo Diyos nawadwad. Ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Ay ayatin na tayo ni Apo Diyos. Daytoy palaeng kakabsat, iti first lesson tayo, may panggap ti ayat, ken kinalinteg ti Diyos. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos, agyaman kami, kadaytoy nga leksyon nga inadalmi. Agyaman kami, tayatin na kami asiwawadwad. Agyaman kami, mabalin mo o Diyos, nga agasan iti panaglikod mi. Agyaman kami, taawatin na kami. Manen, akas anak mo a babae ken lalaki. Tulungan na kami o Diyos, nga mga ramid iti desisyon. Gaputa inted mo kada kami, dahi kinalintag ti anak mo. Nga isu Diyos iti mangkalob kadigiti kinarusanger iti basol mi. Tulungan na kami, nga napnuan ko ma iti panagyaman, dagiti panagbiag mi. Ket usaren mi, dayta nga sagot nga isu itinted mo kada kami. Ket babaan kadayta nga sagot o Diyos, agbiag kami
kumang anak mo, ang maikari kadayta nga ayat mo. Dawati ko Diyos nga bendisyonam dagiti kakabsat nga kaduami nga nagadal. Bendisyonam iti panagiinnadal minto into uno may nga lawas kadaytoy nga baro nga quarter. Dawatin mi o Ama nga sika iti mangted daytang ayat kada kami. Itinagan niya po mesos dinawat mi digitoy. Amen ken amen. Maminsan pa'y kakabsat, kayat mi tagyaman kada kayo. Kas dadya kanayon mi nga ipagbaga, ay ayaten na kay na po Diyos, ay ayaten da kayo met. Imbag, garabii, tayo, amen.